kurban. To, pini dak Kanch Resort along nelitum APHLC pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Kethe pen alam, labangke arpu pen kepasun aputhak. Jasemet akehai Sipson Hanse dak Diphu LAC committee along dunmeiphu lapen anparta Diphulang akehai Longkumar Bey, alangli abangke dak Sarupathar MAC constituency committee along meiphu, labangso arpu pen kepasun tuklo. Anparta kehai Mindar Kiri Teron, anparta Nomati MAC constituency committee along ram chunkan, alangliphan ke labangso arpu pen kepasun tuklo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklor, non kesung ponlor abang la bangthom aputhak lo. Lasi laso aputhak si nelitum ahin pen pini than ponji. Lasi kechengsi abangke pini abangke isi ningduk-it pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke ilitum ahin pen ke diya si chohangpo, labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nangtum isi alam abang ningje bi-iknon, nelitum sai jokje si ningje nangkoklo. Kaningje kangtungpik le kaningje kalilo, seta sai jokje si ningje nangkoklo. Laso alam abang nangtum ta nangmathadun thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anpar sitame pini dak nelitum kaningje alam an abangke song pen dak nang, longri longpat pen dak nangkok aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini dak nangtum rat angno abangke kevang. Lasi non kechengsi alam abangke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen kepasun tuk. Arpu pen kepasun cheng abangke kechengsi abangke Dhansiri MAC constituency committee labangso ameiphu arpu pensi kepasun tuklo. Halaso ahut ta rat atum chini unde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan than pen aning pabi ingtungte, aning pe-oi ingtungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC constituency committee along pen ameiphu arpu pen kepasun tuk ta rat nangchini unde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan pachini pen aning pe-oi ingtungte. Lalo, lasonsi pu kehai Mindar Kiri Teron aphan sitame arpu pen kepasun tuklo, laso alam ta rat aphan than pen nelitum aning pe-oi ingtungte, lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abangke nelitum ta ningje nangkok. Athema nelitum jirding klui pen lo. Jirding klui pen penang an lam ki lamphong nangkarbok pen kacharju nang lapuson ke do ke dopiklo te ba. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning kesiksak, ning kepung ason ke chepaklangkledetlo. Lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joidetlo. Seta non abangke arpu pen than pen kepasun tuk pu abang kejoi abang labang sungkrung. Athema arpu pen kepasun tuklo pulotangte neli nangli klemdunji pu seta adim aklongsi chelongdundedetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdunnon ilitum laso kemang pechun nang laso kachechak tang do. Anke laso kachechak abang jongsi itum pechunji aphansi arpu pen suntuk klemdun mumedet pulotangte labangke sungkrungpo. Laso abangke joi sungkrung. Lasonsi non abangke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la pasuntang arpu an abangke puthot lam pe-ong-e pin pen unconditionally. Lam pe-ong-e pin pen unconditionally laso arpu abangke puthot kachipi thu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningrilo. Lapen laso arpu chipi thu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan, kachesong, kachepatirpi thuji aphan. Non ilitum kemang kopilo? Karbi Anglong arlo KCKB amen voter list along pen ingthan nangji pu ilitum kemang. Lasi laheihui arpu chipi thu-et pen iklai vet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abangke, choningri do. Pini pen itum kachesong bar nang, lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang kachunche tik, laso voter list along pen KCKB aso amen ingthanthe tik abangke ehem si damde do. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave iklai vet ning thi isi vet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahut si itum angbong kopima kedo alam an dak si lake methai pulo ke. Isi alam pudamlo pulo tangte, pangbar damlo pulo tangte, kapathu along sita itum pangbar damde. Haladak ta komane komane atum angbong kopine, lam kelam longle tu pusitame hala kapathu aklam longle chetonglo pulo tangte, haladak kapathu angbong si laso ahut si dak si chini ko. Lasi nelitum ahin pen ke akaprek alam ke, kachoningriji pu kavelo, la arpu alam abang. Non apor ilitum, MP election sitame tebok het, lapen ilitum akemang la chunchepin na, lasi ilitum monit kepangrum pon nangji apor ahut chevar pon-et, chithi pon-et pulo tangte, hala kemang along kopuson si keledamji ma la abangke manghumeme khangjang. Lasi ilitum kachevar kachithi nangji apor ke kalilo. Non puthot laso kamatha, aning chiri thu pen non la kethan-et arpu-an abang puthot, kachipi thu-et pen kachesong akengkam kedeng phitji aphansi, nelitum ahin pen ke choningri. Lahelo lasi non, alanglitum ala arpu pen kesun nang-et alanglitum aphansi, kopi koson laso alam abang. Pini, pherangke do-an sitame kachopha pon nangkok mate isi hini alam kachethan pon nangji alam do-ikok. Athema non pini ason arni nangleji pu abangke ningkan phli pho aphrang keklem ahut pen sitame matha thekpin, unexpected. Patumi apor ahut arni kangsam along neliphan, song klem rapet, APHLC nelitum klem rapet atum phone nang call si, nangliphan letter do pulo. Lasi laso letter nanglelo, letter abangke lahelo. Amatsi neli ta theklonglok pen nanghu thuhaklo. Je lason, pini arpu pen kepasun ajat lahai alam abangke, neli sitame ning thethepin, je kopi alam jema pulo, sitame adu aphi thu abang neli theklonglo. Pen arpu pen kepasun alam ko. Lasi neli sitame kopi apotsi arpu nangpasun ma. Athe isi song along pulo tangte ketheklong an lapen neli non pu-an kachinitang an abangke along kaprek party along det lapu office along pulo. Voreng choklem bom atum aphan sitame kopine asai kachiklem jongsi chokche chot pulo tangte, kechengsi abangke show cause notice si paningje. Lason athaksi nelitum APHLC asong sitame, show cause notice. Lasonsi, kepaningje aphrang sitame. Neliphan abang non adihu abangke show cause notice lapu ta ave. Lapen laso alo nangkelo along abang neli langlo, dak ketok abangke, phongthom, May nangchetongdun un-edet apot pusi dak abangke tokponlo. Aron, athe abangke la, je nangpasun pon abangke phongthom May nangchetongdun un-edet amatsi, arpu pen abangke Vice President arpu, Dhunmai Phu Diphu LAC along pen abangke pasun pon duklo pusi. Laso resolution abangke 2022 November 2010 ahutsi laso resolution ke-en lapusi. Amatsi dak along komantu si neliphan nangpasun ma ajat abang ke ladak det ave, adet ta ave, thang ta ave, nanglitum aphan ta theklonglo. Je hala resolution ke-en abang ke lason aron kapithi pusi dak kepu. Je 10/11/2022, mate November 10, 2022 ahut laso aron kapathi ateng pen pulo, ladak LAC along a President amei pu Deuri Teron kehai, lapen General Secretary Rajen Timung kehai, alanglitum banghini a-sign dolo, signature dolo, lapen det abang ke komantu pensi nangka-remove ma, laso dun maiphu anghoi pen abang ke lake klardak ketok ave. Lapen kechengsi isi abang ke show cause notice neliphan nangpale ave. Lasi neli sitame isi kipu nangtung lalo. Ningkan isi pa chiklo jon phot throk le klem rapet kali laso asong lo. Army ave chechak rap, kesong rapet si vangbomlo. Non APHLC asong klem rapet. Ante sitame si lason apor na neliphan laso arpu mate laso akengkam chejor ponpe aphrang lamthe isi pon pen anke nang jurai asonte neli ning samse. Non ta neli ning samse pu alam he kali. Sitame aron ateng pulo tangte, aron ateng si dam. Non abang ke nangthan pon arpu pen kesor abang ke aron ateng pusi pulo sitame hala notice nangpale nangji abang an abang ke aron ateng tangte. Nang neli si kejum alam abang ke. Lapen thu lason athak si neliphan pon ingtung. Non la LAC along neliphan non ladak arpu pen nangpave ponlo. Ningkan isi aphrang abang ke neliphan alangtum amat non nangkipu atum ke nangli ke Dhansiri constituency along ta maiphu lo, lapen Diphu LAC along sitame vice president lo. Lasi hadak Dhansiri a constituency along abang ke nangli abang ke chokpo klem nangnelo pusi pulo. Lapen non ladak Diphu LAC vice president le klem lo lapusi nangpulo. Lapen hulo sitame neliphan aphi ansi nangpulo, neli charjulongdet aphi ansi sitame halaso alo nangka-remove alo abang ke neli hulo sitame nangpidet ansi chini pen lo, la alo nangpidet aphi si. Laso aphrang neliphan thangnat nangchengvai ra ave. Neli laso alam abang ke nelitum APHLC ameiphu J I Kathar aphan sitame arjulo, sitame alangli abang sitame laso alam aputhak abang ke klardak pen non an sitame kachengvai pon pu sitame avedetlo. Lasi isi pen isi lapu neli methang ma sitame chematha thujinlo. Je neliphan kopine personally nangkelang sale do ma, kopima pu abang si. Ining keduk ta dolo. Lason song along klem rapet ejan angbong thang kachingvai avepin pen neliphan lamthe isi nang-arjuje pen arpu menmen nangpasunduk abang ke neli abang sitame ning dukpo. Lasi lasonsi dambom pulo tangte neli kipuji ke isivet je mo anut kaprek aphan sitame non keklem chepadukbom atum aphan sitame lason arjuje pin pen kopine kechokche dolo, pini dokok tahai lo mene. Tame halason apor sitame direct si mate lason a-post pen alangli keklembom anghoi along pen abang ke hek ponjokpo ma. Lalo non abang big question abang ke. Lasi mo pen het sitame lamjai sarpo kehai pen sitame thanponlo je unconditional laso aputhak abang ke thang ason pavepin pen anghoi abang ke nangpithupon asonte pulo tangte nelitum sitame keklem kedam ansose klempon thekji rat tel apharman. Lasi katuve media along sitame la neliphan arpu pen kepasunpon alo klangdet pen penang anaral atum neliphan phone pen sitame nang-call atum dolo lapen neliphan personally nangchetong atum sitame dolo, aning duk chepaklang. Lasi ne alanglitum aphan isi kethan kangtung abang lalo. Non amat sitame song alongsi dothiplang lapen APHLC primary member abang ke do-ikbomlang. Mothe neliphan arpu pensi nangso. Lasi keklem kedam isi mesen nangji pulo tangte damphun, klemphun damphun nangji pulo tangte Hala kedotang arpu pen nangpavedet pu abang ke lake jok setame lason ke dono damji. Non pangbar alam, non ladak Central Committee along klembom atum, ba LA along setame klembom atum, constituency along klembom atum setame keklem ke khei aphan lo tema, khei apharman lo, anuttin setame chepaduklo. Setame alanglitum dobom anghoi pen khei apharman si itum keklem ko pu anut kaprek aphan chipi thai unji ma. Isi alam lo. Lasi keklem kedam joi ke aphansi isi anghoi kedo. Lasi halaso anghoi pen neliphan setame jakong pacharjar longle pulotangte neli setame keklem kedam abang ke siksa. Kasiksa abang ke do-ikok. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave aphansi, kadokave aphan setame neli choningrilo. Non apor ahut abang ke neliphan la arpu pen nangpasun alam abang ke lake 2022 alam ta ho, ningkan isi aphrang alam lapu kalilo. Halo ta neli patumi si kelonglo laso alam setame. Laso apotsi nelitum setame, neli pedapet setame isi Facebook along post lo, je laso alam aphuthak. Lasi kaprek ke neli ningje-o athai avelo setame rat atum setame thekponlo, jongsi ilitum akemang chunvek nangji lapen election setame itum chepahai nangji pulotangte MP election non chiklo jon kepetlo. Lasi aphrang pen song along klemrap-et atum an setame lapu chetor thai pu. Lapen hula itum APHLC asong aphan ning nangchethe atum ke kopilo kamatha pu. Lahen lo non ilitum kamatha men, kamatha nangji, akenangsot ne abang ke. Ilitum aphan APHLC along ning nangchethe atum, ongdung lakh armu atum, suri suri arat atum. Alangtum setame nelitum aphan arpu pen nangsolo pen ke ning duk chepaklang atum setame penang an dolo. Lasi isi alam ke klardaklo. APHLC asong along ilitum anuttin setame dothip nang, lapen dothip pen keklem kedam abang ke anso sose pangtang nangpo. Lapen la non arpu pen kepasun neli lapen pu alangli Bey sangho lapen Teron sangho alangli setame prapjin pen laso arpu abang ke pipon pusi puthot pacheklem longji aphan neli setame. Neli Dhansing thanpet ason, lason antet lapu ke neli chini ateng pen pulotangte ove kimi te. Kuphan kali inut banghini lason, Arleng Isar atum an setame dobon, but hula abang ke proper. Sokos kadokave pen lasonsi inut banghini lason abang theklong. Tapi non ta nelitum aphan abang ke without any sokos. Thang nangpachini chingvai me kami. Pulotangte isi pen abang ke nelitum ove kimi an setame je song along pen aron nangkethan, lason son nang abang ke la at least laso kachini damji ajakong abang do. Je lo kacharli kami pin kethekthe re pin, under matric lason ta kali, nelitum dak kedo komat setame graduate side master ketangtang setame do. Lasi la-an abang ke knowledge do, je isi asong pen pasunji pulotangte sokos mate first abang concern abang ke chingvai rapsan. Ako chiklo jon throk ante si song along cherap un chonang, klem un chonang asonte di. Pini nangthan pen setame neli setame che-accept det, setame non abang ke aphrang pen klemdet laso asong along ningkan bok si ningkan pot jolo. APHLC asong ko-an arta do ma, la-an nelitum ta arta. La, lasi ove kimi aphan nangthan bom pu setame nung biduk abang lalo. Non itum society along ke, itum Karbi Anglong det kali, pirthe adangpi setame chethan, je ove kimi atum non aphrang la kejaponji atum ke. Dei, lasi ove kimi atum aphan nelitum thek-o, nelitum si chini thailo, pirthe ke lapu kali. Setame nelitum jakong dochit, viprongchit ahut keklem kangtung nelitum ta ibam le kachinglok pu lo pu ta kali mati di. Kedam un-elo pu ta kali mati. Lasi la vi ok prongchit ahut lapuson pen meme nangpasun tu abang ke ahok lo party pen chiu tu ipo kali. Setame nelitum aphan di kechak nak thokok lo. Aphrang mana ave, pen seta putu bom asonte ning oi thai. Tame men men dolor lor si pavedet ke rat atum setame, latum kopine kechokche thetang do ma. Matha meme. Si alam abang ke la-an lo. Ne reputation alam ta dokok, laso alam pen pensi nelitum abang seta pini ta nanglitum amung chenangkok. Rat atum abang ke thanpet si song along ke la, thanpet pini keklem chokche thetang do. pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di, pini tangka cho-en-re neli pusitame bang matha. Pusitame neli challenge lo, nelitum ladak kedong bom pen neli pen chenglo, la jasemet pen neli. Pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noyat ke-er pusitame nelitum ke kachoen nang puta ave. Lake, jongsi komat ne Tuliram tangka nangpilong pipi ne do pulo tangte lake paklang dak setame chok. Tame klang dak lo, inut banghini atum pu mati. BJP along itum je atum lo, dak pensi pini link dokok lo pusi lasi klardak alam nanglo, pini arni an setame, pini noyat ke-er lason itum Tuliram Ronghang along pen chohang nang puta ave, lapen ning kachethe songja si kali. Alangliphan ning le chethe pusonte nelitum alang pen si song si tum mati. Lasi nelitum abangke, la voter list ingthanthe tik abangke, kachesong abangke, ajak jakong do-an, rengtik an abangke, la kapachunji aphan Karbi Anglong arat aphan chechakdetlo apot la pleng plengtik abangke nelitum bor-i pon nangkokpo lapen kapachunji, lapen ha kechun ahut setame, vision mate isi kachechar dam ke halaso arni Karbi Anglong arat atum kopuan ni narongji. Di, nelitum abangke bang chun tame. Si pu laso vision chechar tak ajoine si nelitum duk sung setame jo. Kedamtang 18 July 2022 pen Sarupathar constituency haladak kedo arat atum chingrumpet pensi lapen LA Bokoyan, Bokoyan LAC committee atum alangtum nangvailo. Halaso nangvai pen rat atum ta chedon sar pensi neliphan abangke Sarupathar constituency committee pen abangke arpu bai nangpeklo. Neli arpu kachohangdun bada kali. Haladak arat atum la thirklong monit nangji, ingtang kering monit nangji pusi neliphan abang nangkejong. Amatsi neli sitame hadak abangke arjap dundetlo. Sitame neli hadak keklemdun chiklo jonthom klemlo lapen batai isi, 16 dak adit to ho, 16 September 2022, halabangso arni neli mass joining sitame pila. Kadokave sar atum an sitame chopha laplo. Central Committee angton pen, lapen Bokoyan LAC Committee atum an sitame chopha laplo. Apar ke chopha-et pen hadak mass joining sitame neli pilong. Sitame la bidet pen chiklo jon aphi abangke neliphan tame kopi alam pen le chine apa sunto. Amatsi haladak kedo arat atum abang manghu pronglo. Neli pini chokche do-o bon pusi matha tahai po. Atum abangke. Sitame neli abangke rat atum la-an, rat aphan kachemathalo je Karbi Anglong akangtui aphan kematha ajoine si neli abangke chiklo jon pho throk sitame neli kedolo. Mane mesen aphan. Sitame non langdam thulo, lapu Hanse sangho, lapen Teron sangho, lapen kaprek kaprek dolang lapensi arpu pen than ponlo. Lason jongsi charjap dunde pulo tangte, la parsong keja along abang lake amoi apung lake bom ni lake. Athe khei kachesong isi politics along pulo tangte lake, dak ke amu dukpin nai lapen si kehajai aphan tangte ladak ke amu ke kenangsot alam abang. Lason chevar chibom pulo tangte lake hai ni ke. Lasi neli ke aphrang ta laso APHLC sengse aphrang ha la 24 plus sengse lang FSIC pu pusi neli jam chen. 24 plus an hang lang APHLC dan hang lang. Keklem dulu. Tame lason keklem abarim atum aphansi. Hala komantu ne la keklem abarim atum aphansi lason non apu atum pasundun bom betul. Non Hanse sangho ta ha 24 plus pulo. APHLC nang kethek ko mende lason kedolo, kachesonglo rat aphan. Tame non abarim atum aphansi non abangke pasun thubom pulo de. Lasi neli Central Committee atum aphan akin neli lapu henlo. Nanglitum aphan unconditionally pulo pulo. Sabjin pen tum aphan kai tengkang nang ason, pachepleng nang ason ke, bilang ke bilang. Committee along rap chunbang mate Assistant General Secretary arpusi neli klemdam dunbomlo. Puvoiphit sitame open alanglitum aphan kethan pon ason akhaksi neliphan sitame labangso arpu pen abangke nangpasun pon iktuklo. Ko labangso arpu neliphan kopi apotsi nangkepasun pon ma pu labangso alam abang ta neli ke chemang hudrak lo. Neli methang ta neli ta chemathalo. Konat ne kong pen kedam pen kedo ma pu ta neli chemathalo. Lapen rat atum sitame nangmathadunlo. Apotsi neliphan jasemet kopi apotsi nangpasun ma pu alam abang ke nelitum Nomati Constituency Committee along President Secretary akehai atumsi nelitum aphan phone nang-call lo. Amatsi neliphan nangkepu abang ke lapuson helo, je Central Committee along banghini abangphu, Central Committee along banghini abangphu nelitum aphan alangliphan ame la arpu pen abang ke pasun vek nangji. Pasunsi pulo tangte lake nanglitumsi keklem thekthelo lapen nelitum Central pensi ingsai nangkokpo lapen nanglitum aphan ta ingsai nangkokpo pu nelitum aphan nangkepu nangkether ajoinesi nangliphan abang ke sai jokje nelitum abang ke nangpasun pon nangkoklo. Abangsi Secretary akehai Prabhat Phangcho lapen nelitum Nomati along amei phu akehai Dhonsing Timung pen sitame nelitum by phone pen nangpachinilo. Lapen alanglitum neliphan nangthan pamelo je nelitum abang ke thangnat ta chinine lapen nangliphan kopi apot tong nangpasunlo ne la alamthe ta nelitum kelongle chinine. Lasi nelitum ke kaike ta klembom nangji, klem rapet nangji. Central Committee atum nangtoi amatsi Central Committee atum alam abang ke nelitum abang ta patepek lo dak amatsi labangso asai abang ke dengpondetlo, puvoiphit sita nangliphan choningrilo je nangli kaike sitame arpu avedet sitame nangklem nangcherapdunbom nangji pusi pini arni an sitame neli ta klem cherapdunbom. Lahenlo alam abang ke. Bangthom abangphu atum pen sitame jaipondetlo. Arpu pen kosonsi kesun nangkok ma, pi koson apot ma. Lapen ningduk sitame chepaklangdetlo. Lasi ladak along arpu pen kapasun pulo tangte lam asu kalidet. Arpu pen kapasun pulo tangte kopine kechokche thedung, pap thedunglo lapen diya un-elo pu angdengsi nanglerok-i labang. Lasi la angdeng ke kalilang, itum angbong chingki chethan athai dolang. Apotsi laso aphuthak puthot kachematha ponji aphansi choningri ponlo. Lapen nelitum laso achatai along kevang nangkok athe lo. Lam dun abang ke, lam kelam phong abang ke nelitum ahin pen tame charju pondunlo, lake charsi dun kangyang lake. Ningkan isi angbong ke. Seta non abang arpu pasunbom, pasunbom, pasunbomlo, amat non ko-an pasun tang la-an si ingtonkok pu ta kalidet. Alam abang ke non waiting list ta dolang pasunji. Laso alam abang kangthurok. Lasi lapu-an lo pulo tangte penap ke neli lone, non nangkelangdunbom hala dak ilitum klem rapet atum komat pune labang chinine na. Lasi waiting list dolang ko-an abang ke lake isi phere dam me alam lake. Phere me pu alam abang lake rat apharman si karjap pina, asi arpu thedung alam pina. Si laso akemang laso kachesong ingthu phun abang lake. Mo emen abang batai thomkep ta lake kachidi abang lake sungkrung. Lasi waiting list dolang ko-an akamatha abang lake avedet nangji pusi nelitum ahin pen abang ke choningrilo, kemesenji aphan. Lasi non kethan tang atame puthot kachipithuji aphansi nelitum ahin pen ke choningrilo. Lapen non arpu pen thanpet ke aron ateng lapusi pulo. Chiklo jonthom mei chetongdundetlo, lapusi thanpetlo. Lasi lason aron abang oche-ot thip. Lason ateng ning, kopi ma cheprai ta laso ateng ning. Pulo tangte dolang kethan ning dolang. Lasi dak party along klem chepatukhrup chepatukhrup atum klangdong klangdong atum amen ta klangrok. Aron ateng si chingsai pulo tangte. Lake theklor theklor lo lake. Seta halatum aphan nelitum ahin pen pini arni anta arpu pen kesun nangji pu nelitum pudunde. Ibono pune abang ke athema ilitum angbong kachipu chepekengji aphan ke apor dolang. Lasi nelitum ahin pen ke kamatha. Athema ajak keding nangji pulo tangte, ajak keding nangji pulo tangte itum angbong lake tovar angbong la dambom ahut ta kachidi apon chepekeng pon saroi abang kenangsot pusi nelitum ahin pen lake jongdetdet. Seta aron si ot thip si aso ateng si chingsai vek nangpo pusi dambom lang pulo tangte lake la thedung thedung klem abangphu atum ta arpu pen ke lake sun nangkokpo lake. Laso angdeng lerok. Lasi la-an ke lake phere meme angdeng lo. Lapen non kejutsi alam lo. Nelitum ahin pen than ponji abang lahelo. Party abang si hini kethom dokok-i pu alam ke lake ave. Nelitum chethe duk thik ke lake party hini kethom pado-i aphan ke lake atovar masi thothe lake. Lasi rat nangkelangdun rat an sitame, Karbi Anglong rat an sitame labang aning kebi nang, aning kebi nang akenang ke lake avelo, party ke lake serious si dopo. Seta non laso angdeng nangleroklo, daksi chepekeng aphansi itum abang nangkoklo. Lapen non abangke nelitum ahin pen kachiningri abang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglok. 27 arni kalite laso aphrang laso angbong. 27 arni laso aphrang kalite laso angbong. Non lake thantang arpu an abang iputhot kachepithuji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningri patikrim lahelo. Pen non abangke la isi rat aphan, isi kethan kapatar aphan nang labangke. Party along isi non dikdak sai abangke jasemet Angtong Ingti Kathar si MP ticket lapen party president anghoi kar-i. Laso apotsi alangli si piduk oretlo lapen penang an atum aphan koilo he, non hini rapet atum aphan ta koilo, nanglitum si rungdun oret pu alam si dak vangjuilo. Lasi rat aphan kethan kepachini kangtung ke non labangso achatai pen MP aticket lapen party president anghoi J I Kathar sir amahang dotik, alangli labangso arpu klem untik keklemji aning hangtik abangke neliphan ke MP aticket lapen president anghoi ta nangne. Lapen labangso alam jongsi neli lam jongsi ahok tin un-elang pulotangte alu lamdon le chetokdetji pusita neli ahin pen ke non amat ta kroilo, penap amat ta kroilo, komantu ma labangso alam kevanji neli ke kroilo. Aphrang ta neli kachingvai ta laso alam ke kaningje tanglo, lapen non pini labangso achatai pen ta rat aphan pachinilo. Lasi non kejutsi abangke, isi kenangsot abangke moher alam si isi irui thu asonlo. Non abangke nelitum abangke lapu-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephik alam kedo-an, lamki lamphong, pupu chijong seroi pini alam kedo-an ta pini pen ke dene lap nang, pini pen ke ethe ta chijong nangnelo puta non amat ta kroilo, non labangso apor pen ta kroilo. Ilitum ke lake kroilo. Lasi lapuson le anuttin ta matha-et pulotangte kachingvai ne kenang masi vedetlo. To chingvai nangpo chehang nang masi kenang vedetlo. Ning arlo pensi chipulo, kechokche kelele ke komane komane along ta dopo, ili along ta do tahai po, ili along ta do tahai po. Laso alam abangke pini pen ke itum iphi chevar lang nang, non ke ephrang le itum lang nang pulote nelitum abangke lake non pen ta kroilo. Lapen mohet pu-etlo, arpu chipi-etlo pulotangte ilitum chidia-et pen non keklem nangji abangke nelitum ahin pen isi kapachini kangtung abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta kapachinilo, rat aphan ta pachinilo, lapen song klem rapet atum aphan ta kachiningrilo, nelitum ahin pen isi kamatha abang lahelo. Long walk to freedom. Pulotangte isi kachesong, dinglen isi kachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo, hem pen nangkebarlo pulotangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdelo lake. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KGKB aso amen ingthan thetik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abangke nelitum ke ehem abangke chirui nangnelo, lapu-an angdeng kachesongji aphan ta nelitum ahin pen ke kroilo. Lahelo, athema lahelo ke itum rat aphan kechak ke. La pichunji pulotangte ilitum akemang masi rat aphan alam chak masi plengpledetpo. Lasi laso akemang kapachunji aphan ilitum ke kadokave ta patharong nang pusi ilitum ahin pen kachiningri. Lasi non amat abangke nelitum ahin pen kejai ning alam an ke la-an vetlang, lasi pherangke kehai atum pen karjuji ason dolang pulotangte nelitum ahin pen abangke apor abang pipon-ik. Acha, mungkin nang pen than than ponlo. Party ke lake isi si dopo, nelitum achethe dotik ta nelitum lapen dak chingki rapsar chethan rapsar atum an chethe dotik abangke party ke lake hini ke lake dodelo. Chuhet ta neli kejai tanglo, jongsi neli ajoine ba nelitum angbong pen, komane ajoine pen party hini dopo pulotangte nelitum ahin pen si sang tu joipo. Seta nelitum aphan ta kachesong along kenang dolang pusi rat pubomlo mati jo. Kenang dolang, no chichini, athema non ke kechevar chiti si un-elang. Kele aphan ke monit si nanglang. Ison ahormu kenang aphan si akep nangji ta lingjep along kedo si ka throksi vetlang. Laso angbong pen si kai si ingbothu choklo ta lake ave thumu choklo mati. Lasi si kai isi isi abang kenang ke thedung do lake. Athema kelongji aphan si plengple lang. Lasi nelitum ta dak ke tong lo kedo kenangsot lang pusi chematha lo nelitum pen, lapen rat ta lasi matha lo. Lasi klemdunbomlo. Lasi non abang ke kopai langno lo, koson pene, koson pene, pu alam abang ke chipu longpok lo mati. Lasi asong ke lake isivet si dolang, athe konane konane lam kachetonte pen pupu chipudet amatsi laso angbong si monit atum mathadet lo ya. Athema pu alangli pen neli pini alam chipudetlo pulo tangte latum among hini dokok pon pu lasi dokok mati. Lasi non amat ke asong ke lake isivet lang, seta konane konane lam chipudet ajoine pen hini dokok pon theklong rong, alam ke kali, kali, kali. Tame 27 an pilo. Asong angbong pen nanglitum, halatum thangnat akachingvai ave pute nangtum membership pen tame che-odunde ma mate lapusi dun. Party pen masi che-o khang na ma. Nelitum bangkethom sitame APHLC asong jabang atum aphan ning kethe abang lalo. Alanglitum sitame isi misunderstanding ason dokok tahai lo. Lapen koson pen ne lason cheplang da, coincidence. Koson kelang lo pen spokesperson sitame. Lasi isi apor pilo pulo tangte alanglitum sitame nelitum ahin pen ke ning theklong lo je nelitum aputhak chingvai ponpedetji, ba arpu nangpipon thuthedetji pu abang ke nelitum ning kebi ke avelang. Athema mo pen nelitum tame nelitum chelong lo je keklem nangji kedam nangji si dopiklang. Laso apotsi koson koson pen ne misunderstanding inut banghini ajoine lapu tahai. Pusi APHLC Central Committee amei pu J I Kathar pen amat ke hala party pen ne expel lo pu kali ke. Hala pu pen sena pasun mati. Sitame keklem neli mohai ta pulo keklem kedam damkun bang pen ke tangkai tengkai mang keklem aphan jakong orang an sose rat aphan kechak tang ateng pen keklem thu un muchot je aphan ke hala ke tang aku dolo pulo tangte, lasi ansose aphrang bang aphrang thupo lapen neli ahin pen sitame pu alanglitum ahin pen sitame song aphan a-contribution bang ke kedamtang arni apor ason pen anpar jakong the muchot bang contribution bang pidun nangpo, la-an lo nelitum ning kethe bang ke. Tangte nangtum aphan arpu pen nangkesor mate nang